Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sandri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini, saya akan membahaskan sesuatu yang bersifat light and easy atau ringan dan santai, iaitu ketertarikan. Teman-teman, hari ini kita akan mencari tahu apakah seseorang yang sedang berdealing dengan kamu ataupun seseorang yang sedang kamu fikirkan saat ini masih tertarik akan diri kamu. Sudah pastinya kamu pernah memikirkan soalan ini dan ingin mengetahui sama ada ketertarikan ini masih wujud di hatinya buat kamu. Seperti biasa, ini adalah general reading yang bersifat timeless dan bacaan ini terbuka kepada semua jenis hubungan. Readingan hari ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya, maka berbijaksanalah dalam menyikapi bacaan hari ini. Sebelum kita mulakan, saya mohon dukungan kamu semua untuk di like, comment, share dan subscribe. Terima kasih semua. Baik teman-teman, kita akan lihat dahulu bagaimanakah energi si dia, seseorang yang sedang kamu fikirkan saat ini. Bagaimanakah energi si dia dan siapakah dia, seseorang yang sedang berada di fikiran kamu saat ini. Bagaimanakah energi si dia yang sedang kamu fikirkan saat ini. Wow, to see a candle's light, one must take it into a dark place. Saya lihatkan daripada sudut yang positif mengenai seseorang ini ya. Saya melihatkan seseorang ini adalah seseorang yang sanggup melakukan apa saja, seorang yang suka membantu, seseorang yang pandai menjaga hati kamu, dan dia seperti membakar dirinya untuk memberikan satu cahaya kepada orang lain. Tetapi sepertinya daripada kad ini, saya melihatkan seperti banyak yang disalahfahami oleh orang ini. Maksud saya, dia tidak seperti kad ini dan dia banyak memberikan satu gambaran seperti satu salah faham kepada orang lain. Ramai yang sepertinya tidak memahami si dia dan ada beberapa daripada rakan-rakannya ataupun orang terdekat si dia yang tidak begitu selesa dengan dia kerana mereka sebenarnya salah faham akan diri dia yang sebenarnya. Tetapi jika kamu mengenali dia dengan lebih jauh, orang ini seperti seseorang yang pemberi, tidak pelit, baik hati, seorang dermawan, dan dia akan berikan apa saja walaupun dia mungkin tidak memiliki banyak wang ataupun banyak benda, tetapi dia akan membantu. Dia sedia untuk membantu. Dan orang ini sepertinya orang yang sangat lembut, berbicara dengan a very soft voice ya, dengan cara yang perlahan, tidak suka bising-bising ya, ribet-ribet, dan saya melihatkan dia adalah seorang sosok yang sangat penyayang. Dan daripada gambar ini juga kelihatannya, daripada gambar lilin ini, saya melihatkan dia seperti sedang dalam kesepian, suka menyendiri dan banyak waktu yang diluangkan sendirian. Maksudnya ada kalanya dia memilih untuk bersendirian teman-teman. Seperti walaupun ada rakan-rakannya, tapi dia masih menghabiskan banyak waktunya dengan dirinya sendiri. Dan orang ini bukan seorang yang mementingkan diri, walaupun kelihatan seperti itu. Kerana dia banyak menyerap diri teman-teman, maka dia kelihatan seperti seseorang yang sangat mementingkan diri, tetapi sebenarnya banyak yang disalahfahami terhadap orang ini. Saya menangkap energi seperti sama ada orang ini merupakan anak tunggal, the only children ya, maksudnya the only child in the family, ataupun orang ini mungkin anak pertama atau anak bongsu di dalam keluarganya. Itu yang saya tarik daripada kad yang pertama ini, dan dia seorang yang bercita-cita, banyak yang ingin dikecapi di hatinya. Baik, kita lihat lagi. Siapakah dia yang sedang berdealing dengan kamu saat ini? Wow, di sini kita ada slow down. Teman-teman, orang ini apabila melakukan kerja sangat perlahan, taking her own sweet time, seperti taking his own sweet time, tidak tergesa-gesa untuk melakukan sesuatu. Pergerakan dia sangat lembut dan perlahan, tidak tertakluk ya sama ada cewek ataupun cowok. Pergerakannya perlahan, seperti sangat berhati-hati, sangat perlahan melakukan sesuatu. Secara alami dia memang begitu teman-teman. Naturally orang ini memang begitu. Dia tidak tergesa-gesa dalam melakukan apa-apa perkara. Baik kerja di rumah, di tempat pekerjaan, akan dilakukan
perlahan-lahan. Tetapi walaupun sedemikian, dia seorang yang sangat bertanggungjawab. Dua kad ya, gabungan kedua-dua kad ini menunjukkan dia seorang yang sangat tenang. Seperti cahaya lilin ya, jika tidak ada angin, lilin itu akan sentiasa bercahaya dengan ada same spot ya, tidak akan seperti terkelip-kelip, berkelip-kelip. Maksudnya saya mendapatkan energi ketenangan dari orang ini. Kad kedua kamu melihatkannya, seseorang yang sedang bermeditasi dalam posisi yang aman, damai, dan ada seekor kucing ya di ribanya. Maksudnya orang ini juga mungkin mempunyai haiwan peliharaan, pencinta haiwan, pencinta alam. Mengapa saya mengatakan pencinta alam? Kamu lihatkan keadaan sekeliling di sini. Orang ini pencinta alam dan juga mungkin memiliki haiwan peliharaan yang dia sayangi, khususnya seekor kucing. Dan saya melihatkan orang ini berjiwa tenang, sederhana, very calm and collected person. Dan dia sebenarnya tidak suka ya kalau bunyi bising-bising, keadaan yang tergesa-gesa. Dia lebih seperti berdamai dengan keadaan. Orang yang sangat tenang, senantiasa berdoa, banyak merenung, banyak memikirkan. Dan saya juga menangkap sedikit energi kerana ini di kawasan di luar rumah yang menunjukkan orang ini sangat suka dengan outdoor ya, outdoor yang sangat tenang seperti ini. Kawasan yang terbuka, dan saya menangkap sedikit energi orang ini seorang yang cerdas ataupun cergas. Seseorang yang sangat suka senaman, berolahraga, mungkin suka ke gym, sangat pandai menjaga kesihatan dirinya. Baik, kita lihat lagi. Siapakah seseorang yang sedang berada di fikiran kamu saat ini? Saya juga menangkap energi orang ini menjaga pemakanan dan minumannya, menjaga badan, dan senantiasa memakan makanan-makanan yang baik, makanan-makanan yang sihat. Tidak begitu makan benda-benda yang berlemak, banyak gula, tinggi daripada karbohidrat. Seperti itu ya, menjaga pemakanan dia dengan baik. Seorang yang sangat seimbang. Di sini kita ada stop comparing. Orang ini juga tidak suka membandingkan dirinya dengan orang lain ataupun membandingkan kamu dengan orang lain. Jika dia mencintai kamu, menyukai kamu, dia akan melihat kepada kamu sepenuhnya, tidak membandingkan apakah kelemahan kamu dengan orang lain, apakah kecantikan yang kamu miliki yang orang lain tidak ada, ataupun yang ada pada diri orang lain yang kamu tidak miliki. Dia tidak akan membuat perbandingan seperti itu. Dia akan mencintai kamu seadanya, menerima kamu seadanya. Begitu teman-teman ya. Dia tidak suka dibanding-bandingkan. Dari kad ketiga menunjukkan orang ini ada sedikit sisi insecurity dan dia tidak suka apabila kamu membanding-bandingkan dia dengan orang lain. Contoh, mungkin kamu sedang makan barang dengan dia atau bertemu dengan dia, tiba-tiba kamu memandang ke arah orang lain, lawan jenis, dan kamu mulai mungkin kamu komplimen ya, memberikan pujian ataupun sebagainya. Secara tidak langsung dia akan berasa sensitif, seolah-olah this is very personal, yang kamu sedang membanding-bandingkan dia dengan orang lain. Padahal kamu hanya sekadar memuji. Dia sangat peka dengan keadaan sekelilingnya, very sensitive towards the environment, dan dia lebih seperti terlalu sensitif teman-teman. Apabila kamu sekadar memberikan pujian, dia menganggap itu adalah perbandingan yang sedang kamu lakukan antara dia dengan orang lain. Dia tidak suka kamu membanding-bandingkan dia. Di sini saya menangkap energi mungkin beberapa di antara kamu sering membandingkan dia dengan orang lain. Mungkin tidak semua, beberapa yang mungkin kamu tidak lakukan ini atas niat yang tidak baik. Mungkin secara natural perangai atau sikap kamu memang begini. Tetapi kamu berdiri dengan seorang yang sangat sensitif yang akan menarik ini dengan cara yang berbeza. Maksudnya memahami ini dengan cara yang sebenarnya agak melukakan si dia. Mengapa teman-teman? Orang yang tenang dan santai seperti ini, yang banyak bermeditasi, merupakan seorang yang sangat sensitif, sangat peka terhadap kamu, perasaan orang lain dan keadaan sekeliling. Kita lihat lagi, dia memang sangat pandai menjaga makan minumnya. Saya menangkap energi seorang ini juga merupakan seorang yang sangat rapi dan kemas. Sama ada cewek ataupun cowok, orang ini pandai mengemas teman-teman. Pandai menjaga rumah. Dia akan melakukan kerja-kerja rumah, tidak kiralah sama ada dia cewek ataupun cowok. Yang pastinya orang ini pandai mengemas dan mempunyai penampilan yang rapi. Kita lihat lagi teman-teman, siapakah dia? Dia seorang yang pembersih. Wow, dance. Saya menarik energi orang ini, seorang yang santai. Dia sangat sukakan music. Seperti muzik itu
akan berkata-kata, akan bertutur dengan hati dia. Dia sangat suka mendengarkan muzik, sama ada daripada lagu-lagu di YouTube ataupun sekadar mendengarkan radio di mobilnya, dan apapun itu dia sangat menyukai muzik. A music person. Mungkin beberapa di antara dia merupakan orang-orang yang sangat kreatif, mungkin boleh memainkan beberapa alat muzik yang tertentu, ataupun ini mungkin energi kamu ya teman-teman ya, kerana energi pembacaan kadang-kadangnya boleh terbolak-balik, dan saya melihatkan dia ada sisi kreatifnya yang masih belum kamu ketahui. Kerana orang ini juga mempunyai sedikit sikap yang tertutup, tidak begitu terbuka, seperti jika kamu tidak bertanya, dia tidak akan memberitahu. Dia bukan seperti seorang extrovert yang akan very expressive, you know, I like this, I like this. Dia tidak akan begitu bercerita. Maka jika kamu tidak bertanya, walaupun kamu mengenali dia lebih dari 2 tahun, banyak perkara yang kamu tidak tahu tentang dia. Kerana dia seorang yang agak tertutup. Ada sedikit rasa malu ya, a shy person, dan saya melihatkan di sini dia seperti dapat menangkap energi. Beberapa di antara kamu yang menonton di sini are good dancers. Saya tidak tahu ya, saya menarik energi seperti dia mengetahui beberapa di antara kamu yang menonton video ini saat ini merupakan penari yang baik atau mempunyai bakat dalam menari. I don't know, maybe you can belly dance, maybe you can do raps for guys, maybe you can do break dance, maybe you can do any dancing ya, Zumba, whatever teman-temannya yang berbentuk tarian, dan dia merasakan kamu ada bakat ini. Ataupun kamu dengan dia pernah berpelukan, berdansa bersama. Mungkin ada memory itu ya. Maybe kamu dengan dia pernah menari di sebuah tarian, something like that, di tahap pertemuan dan sebagainya. Pernah pergi berlibur bersama dan pernah menari bersama di kawasan yang mempunyai air seperti gambar ini. Mungkin di waktu malam, sama-sama mengenakan pakaian yang begitu selesa, and this memory still lives on ya, masih di kepala, di benak kepala kamu dan masih di benak si dia, memori yang masih dia simpan. Baik teman-teman, sesuatu yang ada berkaitan dengan kreativiti, tarian, muzik dan sebagainya. Trust your intuition. Teman-teman, orang ini dapat mendengar kamu, dapat merasakan apa yang kamu rasakan, dapat merasakan segala perubahan yang kamu lakukan atau berikan. Sedikit pun perubahan kamu, dia akan mengetahui. Orang ini sangat mempercayai akan intuisinya, dan dia seperti saya katakan tadi, seseorang yang sangat peka dengan kamu, peka dengan alam sekeliling, peka dengan bunyi-bunyi yang dia dengar, sangat sensitif, dan dia sangat mempercayai intuisinya. Ada kalanya dia banyak merenung, banyak memikirkan sesuatu dengan sangat dalam. Saya juga dapat merasakan orang ini suka membaca teman-teman. Sama ada membaca buku, membaca daripada handphonenya, apa itu saja. Dia suka, seorang yang suka seperti kepo, suka cari tahu, suka menambahkan ilmu pengetahuan si dia. Seorang yang suka mencari tahu, maka ini akan menambahkan ilmu pengetahuan si dia. Dan saya merasakan orang ini sangat knowledgeable, berilmu pengetahuan. Baik teman-teman, di sini ada gambar seekor rama-rama ya, yang menunjukkan saat ini saya merasakan orang ini sedang bertransformasi. Seperti, saya tidak tahu perkataan yang tepat ya. It's like a rites. Apakah perkataan itu ya? Seperti sedang menjalankan satu proses perubahan di dalam hidupnya. Seperti sedang bertransformasi teman-teman. Ada perubahan yang sedang berlaku di dalam hidup dia. Saya tidak tahu mengapa saya menarik energi yang seperti itu, tetapi dia sedang menjalankan satu proses perubahan yang quite drastic, agak drastis di dalam hidup dia. Dia sedang melakukan satu perubahan yang mungkin dia tidak cerita dengan kamu, banyak mendiamkan, dan ini seperti memberikan gambaran yang membuatkan kamu salah faham akan si dia. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya, siapakah dia. Be gentle with yourself. Teman-teman, seperti saya katakan tadi, orang ini memang seorang yang lembut, lemah lembut, baik cowok ataupun cewek, dan dia juga sangat lemah lembut terhadap diri kamu. Very soft person. Kalau dia melayan kamu can like barely can hear him speaking or her speaking. Dia sangat lembut, sangat manja. Walaupun apabila dia bersendirian, kamu boleh melihat ya, sikap dominasi si dia, sikap macho ataupun manly si dia jika dia adalah seorang cowok. Tetapi
Apabila dia bersama kamu, keadaan seperti bertukar ya. Dan orang ini sebenarnya teman-teman, dalam diamnya, jika dia tidak dapat melakukan sesuatu perkara yang diharapkan, tidak sesuai dengan harapan si dia, orang ini akan sangat very harsh towards himself. Maksudnya dia lembut dengan kamu, tetapi jika dia tidak berjaya melakukan sesuatu mengikut kehendak hatinya, dia bertindak dengan sangat kejam akan dirinya sendiri. Seperti dia ada ekspektasi yang luar biasa terhadap diri dia, dan jika dia tidak dapat melakukan itu, dia sangat depressed, sangat sedih, akan berkeras dengan dirinya sendiri. Itu yang saya tarik di sini ya. Yang pasti teman-teman, orang ini sangat rapat dengan sosok ibunya. Saya tidak tahu mengapa, itu yang saya tarik di sini ya. Di sini kita ada mother dear and baby dear ya, yang menunjukkan kasih sayang yang sangat rapat, sama ada dengan ibu atau kakaknya. Begitu, something like that ya. Baiklah teman-teman, ini adalah ciri-ciri orang itu dan energinya saat ini. Kita lihatkan bottom of the deck. Kamu lihatkan ya, banyak butterfly yang menunjukkan orang ini sedang bertransformasi. Ada transformasi di dalam hubungan ini ataupun perubahan yang sedang berlaku di dalam hubungan ini yang membuatkan kamu bertanya-tanya sama ada apakah selama ini ya masih wujud ketertarikan dari hati orang ini untuk kamu. Apakah dia masih tertarik kepada kamu? Mungkin orang ini tidak begitu mengabari kamu, mungkin bersikap dingin, membuatkan kamu bertanya-tanya akan soalan ini. Dan saya juga melihatkan beberapa di antara kamu, khususnya yang cewek yang menonton ya, wanita yang menonton, saya merasakan kamu sangat suka butterflies. Kamu sangat-sangat menyukai rama-rama ini. Dan rama-rama ini bukan saja simbol transformasi teman-teman. Dia juga, rama-rama ini juga merupakan simbol blessing ya, rahmat yang akan datang ke kehidupan kamu. Baik teman-teman, kita lihatkan bagaimanakah pula kondisi hubungan kamu dan dia saat ini, sehingga membuatkan kamu tertanya-tanya sama ada dia masih tertarik akan diri kamu. Kita lihatkan energi hubungan ini saat ini. Bagaimanakah energi hubungan ini saat ini? Baik, di sini ada separation. Very soon. Di sini ada reconciliation. Wow, energi yang bercampur teman-teman ya. Dan bottom of the deck di sini kita ada codependency. Beberapa di antara kamu dengan jelas terlihat sudah berpisah atau dalam proses untuk melepaskan. Separation menunjukkan ada beberapa di antara kamu yang sudah berpisah dengan orang ini dan tidak mahu berpaling lagi kepada dia. Ingin meninggalkan koneksi ini atau sudah berpisah atau baru sahaja berpisah. Dan saya melihatkan beberapa di antara kamu mungkin akan ditemukan dengan orang baru tidak lama lagi. Untuk orang ini yang baru berpisah dengan kamu, ada sisi beberapa di antara kamu ataupun si dia atau kedua-dua sekali yang masih ada keinginan untuk berdamai. Ingin bertemu untuk memperbaiki, seperti ingin memberikan peluang lagi kepada hubungan ini daripada bersikap terburu-buru. Kerana saya menangkap energi seperti ada beberapa di antara kamu yang bersikap hasty, mengambil keputusan secara terburu-buru, berlandaskan emosi sesaat atau berlandaskan amarah dan berpisah. Mungkin terlalu lelah, terlalu capek dengan ketidakpastian orang ini membuatkan kamu bertindak untuk pergi. Tetapi ada segelintir di antara kamu yang ingin reconciliation kembali kerana di sini ada codependency. Berpisah secara fizikal tetapi tidak secara hati, masih memikirkan satu sama lain, dan ada kalanya bila kamu sedang bad mood, kamu akan lupakan saja orang ini. Tetapi apabila perasaan kamu, emosi kamu kembali stabil, mungkin cuaca hari ini agak dingin, tidak panas, kamu sedang menjamah makanan yang begitu sedap, emosi kamu tiba-tiba menjadi begitu baik dan tiba-tiba merindukan orang ini. Saya bagi contoh teman-teman. Apabila emosi kamu kembali stabil, ada kalanya kamu tertarik kembali untuk mengingati dia. Ada kadang-kadang sisi begitu sayang melepaskan, ingin reconciliation ini. Kerana apa teman-teman? Kerana ada codependency terhadap ketergantungan antara kamu dengan dia.
Dan saya melihatkan cinta itu begitu mendalam dan meninggalkan kesan terhadap kamu dan dia. Kita lihat lagi kondisi hubungan ini. Saya akan menggunakan oracle card yang berbeza untuk menarik energi dengan lebih tepat. Kalau kita sering menggunakan kad yang sama teman-teman jangan katakan kamu teman-teman. Saya juga akan merasa bosan. Untuk kamu yang sering mengikuti readingan saya, kamu sudah pasti melihat saya sering menukarkan kad teman-teman. Kerana saya seorang yang mudah bosan walaupun saya yang membacakan tarot, apabila saya tidak menukar kad saya akan cepat bosan teman-teman. Baik, energi hubungan ini saat ini. Di sini kita ada nourishment. Sepertinya hubungan ini tidak dibubuh ataupun tidak diletak baja yang diperlukan. Seperti hubungan ini sedang stuck, tidak seperti pokok yang tidak disiram bunga, tidak mendapat cahaya matahari yang cukup, tidak berkecukupan. Seperti salah satu daripada kamu tidak menyumbang seperti satu yang lainnya. Contoh, kamu banyak menyumbang di dalam hubungan ini tetapi tidak mendapat kerjasama yang setimpal dari orang ini. Seperti salah satu daripada kamu di sini tidak memberikan kerjasama. Maka jika cinta seperti bertepuk sebelah tangan, hanya seorang yang berusaha, ke manakah arah tuju hubungan ini? Seperti hubungan yang tidak ke mana-mana, stuck, tidak subur, hanya digantungkan. Di sini kita ada fusion. Padahal kamu dengan dia masing-masing ingin menghasilkan atau melihatkan satu penghasilan di dalam hubungan. Sudah pastinya teman-teman, jika kita berhubungan dengan seseorang kita cintai, sudah pasti kita ingin melihat ke mana ke arah tuju hubungan ini. Apakah orang ini serius dengan saya, ingin bernikah ataupun hanya bermain-main. Sudah pasti ini akan berjalan di fikiran kamu, apatah lagi jika kamu seorang cewek. Tetapi cowok memikir secara yang berbeza. Mereka tidak terburu-buru untuk bernikah, walaupun ada keinginan ke arah itu, tetapi mereka lebih memprioritasikan kestabilan dahulu. Kerana mereka tahu untuk bernikah sekalipun memerlukan wang wang hantaran, pemberian untuk wang pernikahan dan sebagainya, dan untuk masa depan kamu dan dia. Maka cewek dan cowok akan berfikir secara berlainan caranya teman-teman. Dan di sini saya melihatkan kedua-duanya mempunyai misi visi yang sama, ingin melihatkan kepada satu penghasilan. Tetapi setakat ini saya melihatkan hubungan ini seperti bergerak di situ-situ saja, tidak ada kata putus, tidak ada kepastian. Dan beberapa di antara kamu masih hang on masih berpegang kepada hubungan ini untuk melihatkan apakah yang akan terjadi. Seperti tindak tanduk orang ini juga sedikit sebanyak memberikan kamu pengaruh. Jika dia santai, kamu juga santai. Jika dia tidak terburu-buru, kamu juga kemudiannya berfikir, okey, relax saja. Lihatkan bagaimanakah arah tujunya hubungan ini dan bagaimanakah ke depannya. Melihatnya secara perlahan-lahan. Di sini kita ada trust. Lihat teman-teman sinkron dengan apa saya katakan tadi. Kamu berdua seperti memasrahkan hubungan ini. Sama ada hubungan ini dihalangi, mempunyai rintangan dan sebagainya, kamu berdua seperti berpasrah. Seperti sering saya terapkan di sini, kamu juga setuju jika ada jodoh tidak akan ke mana. Jika dia adalah kepunyaan kamu, maka orang ini tidak akan ke mana-mana. Dan saya merasakan seperti ada beberapa di antara kamu yang begitu-begitu capek, lelah akan hubungan ini. Kerana kamu merasakan seperti putus nyambung, hubungan yang maju mundur, dingin panas, datang pergi. Dan sepertinya kamu merasakan beberapa di antara kamu yang mungkin sudah dalam keadaan ini bertahun-tahun lamanya. Maka ini sangat seperti tidak memberikan kamu satu kepastian di dalam hubungan ini. Baik, bottom of the deck di sini kita ada perkataan action. Kamu memerlukan aksi. Jangan sekadar berkata-kata, bercakap tetapi tidak ada action. Action speak louder than words dan kamu sudah lelah Orang ini hanya bercakap, leading you on and on, tetapi tidak ada sebuah aksi daripada dia. Namun sedemikian, kamu masih mencintai orang ini. Dan bertanyakan apabila keadaan mulai mendingin, apakah dia masih mencintai kamu dan masih memiliki ketertarikan akan diri kamu. Nah, teman-teman, hari ini kita stick to the tema. Apakah orang ini masih tertarik akan diri kamu? Sudah sekian lama teman-teman masa yang berlalu pergi.
Apakah dia masih tertarik akan diri kamu? Apakah masih ada cinta di hatinya untuk kamu di sini? Sama ada tidak berkomunikasi, mendiamkan satu sama lain, apapun kondisi kamu dan dia. Di sini ada kad yang jatuh, The Hangman. Teman-teman, sangat jelas ya. Kondisi hubungan kamu dengan dia saat ini sedang tergantung. Dan kerana inilah kamu bertanya-tanyakan, jika saya digantungkan, apakah dia masih tertarik akan diri saya? Sudah pasti ya, jika saya sendiri pun akan bertanyakan soalan yang sama. Jika saya digantungkan seperti ini, saya akan bertanya teman-teman, apakah dia masih mencintai? Apakah sudah tidak memiliki ketertarikan itu membuatkan hubungan ini begitu dingin? Tidak begitu teman-teman. Daripada kad pertama ini, orang ini melihat kamu dari sudut perspektif yang berbeza. Dan hubungan yang digantungkan tidak semestinya kita harus menilai seperti tidak ada ketertarikan. Namun sedemikian teman-teman, kita lihat lagi. Saya akan buka kad lagi untuk mengetahui dengan lebih jelas. Apakah dia masih tertarik akan diri kamu? Apakah dia masih tertarik akan diri kamu? Orang ini masih ingin datang menawarkan cinta. So what do you think, guys? Beberapa di antara kamu mungkin berdealing dengan seseorang yang masih muda sepantaran dengan kamu, ataupun orang ini jauh beza usia dengan kamu. Mungkin dia masih muda, tetapi dengan secara naifnya ada ketulusan cinta di hatinya. Dan seperti daripada kad kedua ini, walaupun hubungan sedang digantungkan, orang ini sepertinya masih ingin datang menawarkan cinta kepada kamu. Baik teman-teman, di sini Pisces hadir dengan kuat. Pisces, Cancer, Scorpio hadir di dalam pembacaan hari ini. Dan Pisces kuat ya, The Hangman. Dia masih ingin datang menarik perhatian kamu, mendapatkan perhatian kamu. Dan secara psikologi, jika seseorang ini datang untuk menarik perhatian kamu, apakah maksudnya? Maksudnya dia masih tertarik dengan kamu. Tetapi kita akan lihat kad ini dengan lebih jauh. Apakah dia tertarik dengan kamu? Apakah masih wujud ketertarikan ini untuk diri kamu? Wow, di sini ada Six of Coins yang menunjukkan orang ini teman-teman, saya merasakan dalam hubungan ini dia pernah memberi kepada kamu dan kamu juga pernah memberi kepada dia. Ada keseimbangan dalam memberi, tetapi tidak ada keseimbangan dalam menyumbang. There is a difference here ya. Masing-masing pernah memberikan sesuatu, mungkin sesuatu yang kecil dari bentuk uang ataupun dukungan emosi, tetapi orang ini sangat menghargai kamu, seperti merasakan begitu terhutang budi kepada kamu kerana kamu lebih banyak menyumbang. Both of you, kedua-dua pernah memberi, tetapi dia melihat kamu banyak menyumbang, bukan saja daripada segi material, kamu menyumbang daripada segi segala sesuatu, perasaan, cinta tulus. Dia juga melihatkan kamu sebagai seorang yang sangat dermawan ya, baik hati, tidak berkira dengan dia, tidak mengharapkan pulangan daripada si dia. Dan saya melihatkan teman-teman, apabila dari segi menyumbang ini tidak seimbang, orang ini sepertinya dia merasakan dia terhutang atau berhutang dengan kamu saat ini ya. Dan walaupun keadaan sedang digantungkan, dia ingin kembali untuk seperti membayar hutang, seperti terhutang budi, dan dia tidak tahu bagaimana untuk membalas budi baik kamu. Dan dia merasakan dengan kehadiran dia akan menggembirakan kamu. Saya tidak tahu mengapa saya ada menangkap sedikit sisi obligation. Obligated tu seperti kerana terhutang budi, maka dia harus tampir. Ada sedikit sisi itu. Tetapi kita akan buka kad dengan lebih jauh kerana tema readingan hari ini bertanyakan sama ada dia masih tertarik akan diri kamu. Apakah dia masih tertarik akan diri kamu? Banyak kad yang terbuka. Apakah dia masih tertarik akan diri kamu? Wow, teman-teman, bila saya tanya sahaja, kerana 3 kad yang terbuka tadi tidak memberikan saya satu kepastian, lebih kepada obligation seperti terhutang budi, ingin membalas budi, dan apabila saya utarakan sama ada dia masih mempunyai ketertarikan kepada kamu, dengan tepat kad ini keluar ya, kamu boleh lihat sendiri ya. The Lovers.
Teman-teman, wow, saya tidak pasti bagaimana untuk mengutarakan ini kepada kamu ya. Beberapa di antara kamu yang pernah berhubungan fisik ataupun kepada kamu yang tidak pernah berhubungan fisik, saya menangkap energi seperti orang ini sering ya mengimajinasikan atau imagine kamu tanpa pakaian. I don't know, this is really funny. Seperti dia begitu tertarik kepada kamu sehingga dia cuba berimajinasi bagaimanakah tubuh badan kamu tanpa pakaian. Khususnya ini kepada cewek yang menonton ya. Dia sering menggambarkan bagaimanakah body kamu, badan kamu tanpa pakaian, teman-teman. I know this is really weird, tetapi itu yang saya tangkap daripada energy the lovers di sini. Saya merasakan orang ini masih tertarik kepada kamu dan bukan setakat itu sahaja ya. Saya merasakan orang ini di dalam lubuk hatinya yang terdalam, dia masih jatuh cinta dengan kamu. Masih ada perasaan sayang. Bukan saja obligated kerana dia harus membayar terhutang budi ya akan kebaikan kamu, tetapi saya juga merasakan dia begitu mencintai kamu. Tetapi ada tapinya, teman-teman. Mengapakah hubungan ini digantung at the first place? Ini menunjukkan ada sesuatu yang tidak diizinkan, seperti ada sesuatu yang menghalang cinta kamu dan dia. Tetapi tema readingan hari ini bertanya, apakah dia masih lagi tertarik akan diri kamu? Saya melihatkan orang ini ya, walaupun dia menjauhi kamu apapun itu, walaupun kamu tidak bertemu dengan dia, mungkin tidak blokir, tidak menjauhkan diri dari satu sama lain, walaupun mungkin akhir-akhir ini kamu tidak bertemu dengan dia, saya merasakan dia banyak memikirkan kamu dan merindukan kamu di sini. Lovers menunjukkan kamu adalah sebahagian daripada jiwanya sedia. Cinta sejati, soulmate. Kamu adalah divine counterpart si dia di sini. Dan dia merasakan kamu ini adalah soulmate-nya si dia. Dia sangat menyayangi. I think kalau saya nak menggunakan perkataan cinta, saya rasa menggunakan perkataan sayang itu lebih tepat. Orang ini sangat menyayangi kamu. Seperti dia ingin membelai kamu. Begitu, teman-teman ya. Saya rasa kad keempat ini sudah menjawab soalan tema readingan hari ini. Apakah dia masih tertarik kepada kamu? Jawapannya ialah ya. Kalau kad yang keluar mengatakan tidak, saya akan berkata tidak, teman-teman ya. There's no two ways about it ya. Kalau ya, saya kata ya. Kalau tidak, saya akan katakan tidak. Seperti tadi ya, teman-teman ya, taburan kad pertama, kedua, ketiga yang terbuka, saya tidak begitu pasti kerana terlihat seperti dia ingin membayar budi kamu, budi baik kamu. Tetapi kad keempat, apabila saya bertanya sama ada dia masih tertarik kepada kamu, keluarlah the lovers ya. Wow, di sini ada justice. Teman-teman, orang ini banyak mempelajari likar-liku kehidupan. Daripada kehidupan ini, percintaan ini, banyak yang dia pelajari daripada kamu. Orang ini mempelajari segala sesuatu di dalam hidupnya. Itu yang saya lihatkan ya. Dan di sini dia merasakan dia menuai karma yang baik dengan kehadiran kamu di dalam hidupnya. Dia merasakan, kamu lihat ya, justice bersebelahan dengan lovers, yang menunjukkan apa? Ada keseimbangan, rasa kasih sayang yang seimbang dengan kamu. Contoh, teman-teman, mungkin sewaktu kamu bertemu dengan dia, mungkin kamu tidak sedar dia sudah pun memiliki seseorang yang lain. Mungkin perhubungan dia dengan seseorang yang lain ketika itu on off, tidak begitu baik atau perlu diperbaiki. Tetapi saat dia sedang on off dengan orang lama, kamu hadir di dalam hidupnya. Ini memberikan dia satu kekeliruan untuk adjust. Tetapi apa yang dia bandingkan setelah mengenali kamu, kenyamanan itu berbeza dengan ex-girlfriend, ex-boyfriend dia yang dulu ataupun yang sedang dia jalani ketika mengenali kamu. Saya bagi contoh, dengan kamu ada keseimbangan yang tidak dapat dia explain. Dia sendiri tidak tahu bagaimanakah untuk menerangkan ini. Dia confused, kebingungan, kamu membingungkan dia. Mungkin ada halangan dalam hubungan kamu dengan dia. Saya tidak mahu ulangi, teman-teman, cinta bersegi-segi dan all that. Kamu sesuaikan saja pembacaan ini dengan kondisi kamu. Yang pasti yang saya tahu, kalau ada keadaan yang digantungkan, yang sangat jelas menunjukkan ada perbezaan dan cinta yang bersegi-segi. Apapun itu dari segi perasaan, dia sangat nyaman dengan kamu. Ini membingungkan dia. Kerana perasaan yang dia rasakan kepada kamu bukan tertarik sahaja. Sangat menyayangi kamu dan ada kenyamanan. Tetapi ada kalanya perkara berlaku di luar kawalan kita
unforeseen circumstances, perkara yang tidak dapat kita kawal. Mungkin tidak bukan jalan terbaik untuk diri kita, maka ada berlaku ujian. Dan apabila berlaku ujian, maka mungkin kamu dengan dia terpisah, tidak mengabari satu sama lain. Kerana banyak di antara kamu yang bertanya di kolom komentar, "Ya Kak, dia cinta sejati aku, tapi mengapa kami berpisah? Kenapa dia menghindari?" Teman-teman, kamu faham teman-teman, kamu memahami sesuatu ini dari sudut pandang kamu. Seperti saya pernah terapkan dalam video saya sebelum ini, kita tidak boleh berfikir untuk dia. Maka kita tidak boleh masuk ke kepala orang ini dan berfikir mengapa keadaan ini berlaku. Kenapa saya merasakan dia soulmate, tapi saya tidak bernikah dengan dia. Dia pergi dengan selingkuhnya, dia pergi dengan orang lain. Ini adalah ketentuan takdir. Mungkin kita tidak dapat melihat masa depan kita, teman-teman. Mungkin ada moment it feels so good, tapi kita tidak tahu ke depannya bagaimana. Dan Tuhan lebih memahami apakah kamu akan bahagia dengan orang ini setelah bernikah dan mempunyai anak. Kita tidak dapat melihat future kita. Maka kita harus berdoa dan memasrahkan saja di tangan yang Maha Berkuasa. Walaupun kita benar-benar merasakan kita sangat mencintai dia, dia juga sangat mencintai kita. Tapi mengapa tidak dapat bersama? This is very, very frustrating. Sangat frustasi. Kadang-kadang kita mempunyai ketertarikan yang begitu kuat sampai tidak dapat tidur malam. Dan kita merasakan perasaan sama dari dia. Tetapi mengapa? Mengapa dia menghindar? Ada yang menghindar, pergi, tidak kembali, memilih pasangan lain. Teman-teman, you know something? When a person loves you too much, keadaan ini, apabila seseorang itu terlalu mencintai kamu, keadaan ini akan menakutkan dia. Kerana perasaan itu terlalu kuat. Apabila dia tidak dapat memproses feeling ini, dia akan bertindak untuk kabur. This is the fact, teman-teman. Ini kenyataannya, bukan sesuatu yang cerita yang dibuat-buat. Ini adalah kenyataan. Ada kalanya perasaan itu begitu kuat dan menakutkan sehingga kita tidak pasti sama ada kita ini good enough for the other person. Mungkin dia berfikir, wah kamu ini begitu pantas disayangi, dicintai. Apakah dia stabil untuk memberikan kamu kebahagiaan itu? Banyak di fikiran si dia yang tidak akan pernah kamu fahami. Mengapa teman-teman? Of course, kerana kita tidak memikir untuk dia. Baik teman-teman, dengan kamu dia merasakan keseimbangan yang sangat kuat. Kenyamanan yang tidak dapat dia terangkan. Something yang dia tak boleh explain kepada dirinya sendiri. Wow, teman-teman lihat sini Speaking of menarik diri teman-teman, orang ini ada ketakutan, ada kebimbangan, ada kelelahan. Bukan kamu saja. Kita membincangkan dia sekarang ini, maka kita tumpukan kepada dia. Dia mempunyai kebimbangan. Dia seperti menyedari kesakitan, kehampaan yang dia berikan kepada kamu. Dia rasakan kamu menyumbang cinta, kamu menyumbang ketulusan, kamu sumbangkan air mata. Tetapi apa yang dibalaskan adalah sakit hati, kehampaan, menghindari kamu, mendiamkan kamu. You are warm, this person is cold, begitu. Kamu memberikan kepanasan cinta, dia memberikan kamu seperti ais. Dan dia menyedari itu. Dan saya merasakan orang ini merasakan yang dia terpaksa melakukan ini kepada kamu. Atas alasan-alasan, kamu lihatkan kepada kondisi hubungan kamu masing-masing. Pembacaan ini akan didengari begitu banyak viewers. Pasti sudah penat, ada yang sudah bosan dengan saya. Bonda, kamu asyik repeat. Dan saya juga tidak mahu kelihatan mengulangi. Tetapi kamu lihat kad yang terbuka ini sangat sinkron dengan pembacaan saya sebelum ini juga. Saya pun tidak pasti sama ada saya sering mendapat viewers yang sama, sering menarik energi yang sama, dan cerita ini tidak boleh dibuat-buat. Cerita harus dibacakan berlandaskan kad-kad yang terbuka. Orang ini saya merasakan ada yang menyerap diri untuk sementara waktu, teman-teman. Dia tidak tahu apa yang harus, does not know how to handle you. Dia tidak tahu bagaimana untuk, seperti saya menangkap energi tidak mahu menyakiti. Walaupun dia tahu dia sedang menyakiti kamu, tidak mahu kamu disakiti dengan lebih dalam. Seperti begitu menyayangi kamu dan merasakan biar kamu sakit sekarang daripada kamu sakit untuk satu jangka waktu yang lebih panjang. Seperti dia mengorbankan perasaannya dan putting you aside, menepikan kamu.
Ini bukan berlaku mengikuti kehendak si dia, tetapi lebih kepada jalan terbaik untuk hubungan ini. Dia seperti ingin berdamai dengan kamu, ingin mengikhlaskan, tetapi setiap malam sakit. Dia merasakan kesakitan ini, kerinduan kepada diri kamu. Dia banyak memikirkan kamu, teman-teman. Sebenarnya, orang ini tidak mahu berpisah dengan kamu. And I feel kalau kamu yang berdiri di hadapan si dia, katakanlah kamu begitu fed up dan kamu mengutarakan, baik kita berpisah saja. Saya merasakan jika kamu benar-benar bertindak sedemikian. Contoh teman-teman ya, kamu berdiri depan dia, let's split, berpisah. Kamu jalan kamu, saya jalan saya. Saya rasa orang ini akan pulang rumah menangis. Saya rasa dia akan begitu sakit hati, mungkin tidak dapat memandu mobilnya dengan baik, on the way home, tidak dapat menunggang motorsikalnya dengan baik. Begitu terkesan akan perkataan kamu. Kamu faham ya teman-teman apa yang saya cuba sampaikan? Orang ini sepertinya terpaksa melakukan sesuatu demi kebaikan hubungan ini. Apakah dia tertarik kepada kamu? Sangat tertarik. And in fact, sangat menyayangi kamu. Di sini ada the Fool. Teman-teman, orang ini sangat menghargai kamu. Kamu tahu kenapa? Kerana kebebasan yang kamu berikan kepada dia. Dia merasakan dengan kamu ada keseimbangan, kamu tidak mengekang. Dan daripada sisi yang lainnya, orang ini seperti ingin memulakan sesuatu yang baru dengan kamu. Seperti ingin mengambil risiko untuk memulakan sesuatu yang baru dengan kamu, walaupun kepastiannya dia tidak tahu. Tapi ada rasa takut. Dia seperti kanak-kanak kecil yang sedang dalam ketakutan. Ada rasa takut di dalam hati dia. Ada kalanya teman-teman, orang ini, dia seperti tidak dapat memberikan kamu keyakinan di dalam sebuah hubungan. Tetapi itu tidak bermakna dia tidak mencintai kamu, tidak menyayangi kamu. Kerana secara lumrahnya dia memang begitu. Naturally like this. Orang yang bersifat tidak tergesa-gesa, slow and steady, perlahan-lahan, tenang, sabar, lembut. Seperti fikirkan saat ini. Tidak perlu memikirkan yang panjang-panjang, tidak perlu ribet-ribet memikirkan masa depan. Kita bahagia hari ini, kita fikirkan hari ini. Kita bersikap santai. Tidak perlu memikirkan panjang ya ke depannya bagaimana, what will happen in future, what will happen 3 years from now, 4 years. Dia tidak mahu berfikiran seperti itu. Dia lebih memikirkan, okay, hari ini. Masalah hari ini cukuplah untuk hari ini. Tidak perlu untuk memikirkan esok, lusa dan sebagainya. Ada ketulusan cinta dari hati orang ini, teman-teman. Dia sangat akhir-akhir ini sangat menghargai kebebasan atau ruang yang kamu berikan kepada dia. Dia menyadari ya kamu memberikan ruang saat ini. Saya menangkap energi itu. Saya buka satu lagi kad. Wow, kamu lihat teman-teman ya. Orang ini bukan saja sangat tertarik kepada diri kamu walaupun keadaan sekarang ini sedang stagnan ya, stuck. Perhubungan kamu dengan dia sedang stuck, tetapi orang ini juga tidak mahu melepaskan kamu. Dan saat ini daripada kad terakhir ini kelihatan seperti ketakutan dia yang terbesar adalah dia merasakan dia mulai kehilangan kamu. Dia merasakan kamu kini sudah menjadi sosok yang sangat berbeza dan kamu sudah seperti menjadi orang lain. Kamu lebih tegas dan ingin melepaskan koneksi ini. Dan dia sudah merasakan ya yang kamu sudah bertindak untuk pergi. Di sini ada Ace of Swords, bottom of the deck-nya. Teman-teman, orang ini ingin berkomunikasi dengan kamu. Ada sesuatu yang perlu diluruskan, dijelaskan dengan kamu. Dia sangat ingin berkomunikasi dengan kamu saat ini dan ada beberapa perkara yang harus dia jelaskan kepada kamu. Orang ini sangat memikirkan kamu akhir-akhir ini dan di sini kita ada The Chariot. Teman-teman, jika kamu berjumpa dengan kad The Chariot ini, kamu boleh pastikan ya hubungan kamu ini seperti dalam satu perjalanan. Tidak ada perhentiannya. Maksudnya orang ini sering akan berterusan mencari dan mencari. A traveler. Orang a traveler ini biasanya akan senantiasa travelling. Ini juga menunjukkan mungkin beberapa di antara kamu sedang long distance relationship atau orang ini sering travelling. Apabila orang ini sering dalam sebuah perjalanan, maka sukar untuk dia memberikan kamu satu kata putus, ya, kejelasan. Di sini juga kamu lihat ya, ada 2 ekor serigala yang berbeza yang menunjukkan perbedaan di antara kamu dengan dia di dalam hubungan ini. Dan saya melihatkan orang ini datangnya daripada masa lalu yang sangat tidak begitu baik. Dia mempunyai banyak kesepian. Sering bertemu dengan orang-orang masa lalu ya, percintaan lalu yang tidak begitu, let me put it this way ya, pengalaman yang tidak baik.
tidak begitu bernasib baik atau beruntung di dalam hal-hal percintaannya. This person has come a long way. Dia sudah banyak melalui perjalanan percintaan ini yang banyak sering menghampakan si dia. Dan ini kedepannya bersama kamu sangat menguatkan dia, making him prepared, making her more prepared. Apabila perjalanan percintaan yang begitu melelahkan, yang pernah banyak dia lalui, membuatkan dia menjadi seorang yang lebih kuat, lebih bersedia kedepannya. Apabila dia harus menghandle keadaan dengan kamu, dia lebih bersedia. Dan dia mempunyai keazaman yang kuat, keras kepala. Orang ini suka diatur, teman-teman. Dia suka diatur. Dan dia seorang yang sebenarnya nampak seperti bodoh-bodoh ya. Itu yang ingin dia lihatkan kepada orang ramai. Playing stupid, playing dumb. No, he is not dumb, she is not dumb. Playing dumb, yes. Playing dumb tu seperti, oh, saya bodoh-bodohkan diri saja kerana saya ingin melihat karakteristik sebenar kamu. You get me? Seorang ini mempunyai fikiran yang sangat tajam. Apabila dia bertindak untuk berfikir, dia akan berfikir dengan setajam-tajamnya. Dari segi perbicaraan, perbualan antara kamu dengan dia apabila ngomong, sangat nyambung. Dia sangat suka dengan cara kamu bertutur. Dia sangat suka kerana ada kenyamanan apabila berbual dengan kamu. Orang ini datang dan pergi dalam hidup kamu. Dan walaupun keadaan hubungan yang stuck, dia masih akan datang dan pergi ke depannya. Kenapa teman-teman? Kerana di sini kita ada Ace of Cups. Beberapa di antara kamu ini mungkin cinta baru. Tetapi apabila kita membincangkan hal tadi, orang ini perasaannya tidak akan tamat ya. Tidak akan habis dengan kamu. Bukan saja ketertarikan dari segi cinta dan kasih sayang. You will be in this person memory forever. Dia akan senantiasa mengenang kamu. Kerana aliran cinta itu tidak ada batasannya. Dan ada kebebasan ya di dalam perhubungan kamu dengan dia yang membuatkan dia begitu nyaman. Dia merasakan perhubungan cinta di masa lalu lebih mengekang dia jika dibandingkan percintaan dia sekarang dengan kamu. Walaupun keadaan sekarang mungkin mempunyai halangan dan sebagainya. Dia merasakan kebebasan itu dengan kamu. Dan dia melihatkan kamu juga seorang sosok yang inginkan kebebasan. Mungkin kamu dengan dia dua-dua menyukai travelling ataupun pekerjaan yang memerlukan kamu untuk travelling. Saya menangkap energi yang kamu dengan dia masing-masing mempunyai cita-cita yang besar. Business-oriented person. Kamu juga begitu, dia juga begitu. Kamu dengan dia sangat pandai mengelolakan seperti ingin mencari uang yang lebih. Dan sangat ke arah itu ya, career-minded, business-minded person. Seorang yang ingin bercita-cita dan sangat berkeyakinan akan mencapai sebuah kejayaan. Dan saya melihatkan orang ini seperti sedang dalam keazaman ya untuk mendatangi kamu. Tetapi saya tidak tahu mengapa ya, dari segi fikiran dia sudah sampai ke kamu. Seperti seekor serigala ini ingin pergi ke kamu. Seekor serigala lagi bertindak menuju ke arah yang bertentangan. Dan ini membuatkan orang ini seperti Four of Swords tadi. Tidak tahu apa yang harus dilakukan. Baik teman-teman, di sini kita ada zodiak yang terkuat, Pisces, Gemini ya, Lovers dan Hangman ya. Pisces, Gemini terkuat di sini. Kita juga ada zodiak berelemen tanah, Capricorn, Taurus, Virgo, air sign Gemini, Libra, Aquarius. Kita ada water sign Pisces, Cancer, Scorpio. Yang tidak saya lihat di sini, let me check one more time. Yang tidak saya lihat di sini adalah zodiak berelemen api, Aries, Leo, Sagittarius. Tapi saya tidak tahu mengapa ya. I don't know why. Daripada kad yang berdiri di atas ini, saya lebih menangkap karakteristik ini. It's more belonging to an Aries. Saya mungkin salah, I don't know. Saya menangkap ada fire element ya di atas ini. Aries, Leo, Sagittarius yang saya lebih menangkap ke arah Aries. I don't know why teman-teman. Apapun itu, saya merasakan semua zodiak hadir dalam pembacaan hari ini. Kita lihatkan apakah pesanan-pesanan yang ingin disampaikan kepada kamu. Teman-teman, readingan hari ini sudah menjawab soalan kamu ya. Apakah dia tertarik kepada kamu? Sangat-sangat tertarik. Wow, di sini teman-teman, I regret lying to you ya. Beberapa di antara kamu berdiri dengan orang ini yang bukan saja menutupi dirinya, tetapi tidak bersikap jujur. Banyak yang dia tutupi dari kamu. Terpaksa menipu. Sama ada berbohong atas niat baik ataupun buruk, orang ini banyak menipu kamu. Kerana saya lebih menangkap daripada kad ini ya, kerana perasaan dia yang rendah diri. Maksud saya, ada perkara-perkara yang merendahkan dia di hadapan kamu. Apatah lagi jika dia seorang cowok.
maka ini membuatkan dia terpaksa berbohong. Beberapa di antara kamu di sini mungkin berdilin dengan suami orang, isteri orang yang tidak memberitahu kamu status sebenar mereka. Begitu ya, saya bagi contoh. Maka dia seperti regret ya, menyesal yang dia sudah membohongi kamu. Kita lihat lagi, apakah pesanan-pesanan yang ingin dia sampaikan kepada kamu melalui pembacaan saya hari ini? Apakah pesanan-pesanan yang ingin dia sampaikan kepada kamu melalui pembacaan hari ini? Pembacaan hari ini telah menjawab soalan kamu, teman-teman ya. Dia sangat tertarik, sangat mencintai dan sangat menyayangi kamu. So many things remind me of you ya. Banyak perkara yang sedang berlaku saat ini yang mengingatikan diri kamu kepada dia. Orang ini sering seperti walaupun dia ingin divert ya, ingin mengalihkan fokus ataupun fikiran dan hati dia, tapi sepertinya sering memikirkan kamu di sini. Ada saja perkara-perkara yang mengingatkan diri kamu kepada dia. Wow, I love you unconditionally. Ini sangat sinkron ya. Baik teman-teman, tadi juga kita ada Aquarius kuat di sini teman-teman ya, the Fool. Ini juga sangat sinkron dengan kad Aquarius tadi ya. Mencintai kamu tanpa syarat. The Fool di sini akan mencintai kamu secara santai, tanpa memberikan kamu kekangan ataupun syarat. Apabila tidak ada kekangan dari orang ini secara langsung, maka membuatkan kamu merasakan tidak yakin sama ada dia benar-benar mencintai kamu. Seperti sikap yang sekejap panas, sekejap sejuk, tidak meyakinkan. Wow, teman-teman, I want to feel that way again. Kamu sudah berubah di sini. Dan dia merasakan, dia merindukan ya saat-saat seperti sebelum ini. Dia merindukan diri kamu yang lama. Dia seperti ingin merasakan kembali kebahagiaan itu bersama kamu. Sometimes I stay awake thinking about you. Wow, orang ini memang tidak tidur malam, teman-teman. Seperti saya katakan tadi ya, Four of Swords, berjaga di waktu malam dan memikirkan kamu. Mungkin di waktu malam dia bukan saja terjaga memikirkan kamu, saya juga dapat menangkap dia memantau kamu mungkin di media sosial, trying to look around to see apa yang kamu lakukan. I am becoming a better person. Saat ini apabila dia menarik diri, dia seperti memperbaiki dirinya dan menjadi orang yang lebih baik. Seperti ada cita-cita untuk mendatangi kamu apabila keadaan dia lebih baik daripada sebelum ini. Dia inginkan semula keyakinan diri itu ya apabila tampil semula di hadapan kamu. I wish I could take back my words. Ada beberapa di antara dia yang pernah melontarkan kata-kata yang menyakitkan kepada kamu dan dia seperti menyesal. Alangkah baiknya jika dapat menarik semula ya kata-kata kasar itu. Just being near you is intoxicating. Berada berdekatan dengan kamu atau memikirkan kamu sahaja membuatkan dia seperti mabuk cinta, teman-teman. Kita lihatkan initial yang bakal terbuka hari ini. Sepertinya tidak banyak initial yang terbuka. Baik teman-teman, kita lihat ya, kita ada huruf Z Zulu, ada huruf C Charlie, ada huruf X X-ray, ada huruf B Bravo, ada huruf P Papa, ada huruf K Kilo, ada huruf A Alpha, ada huruf D Delta. Wow, di sini ada perkataan cut. Apakah beberapa di antara kamu pernah mengirimkan cut kepada orang ini seperti satu message? Ada huruf V Victor, Q Quebec, dan ada huruf terakhir ya, G Golf. Baik teman-teman, ini saja initial yang hadir dalam pembacaan hari ini. Baik teman-teman, sampai di sini dahulu untuk pembacaan hari ini ya. Saya mohon dukungan kamu dalam mendoakan yang terbaik buat semua. Juga kepada semua tarot-tarot reader yang lain yang telah banyak menguraskan tenaga demi memberikan sebuah pembacaan yang baik untuk kita semua. Keep spreading the love you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya. Bye, take good care.